Ал, Диана, қош келдің. Қош келдің. Қош көрдің. Жайнап тұрсың кәдімгідей. Рахмет. Көңіл күйің соған қарағанда жақсы. Иә. Шүкір. Қалауында қанша ай болдың сен? Қатысушы бол. Бір ай. Бір ғана ай, иә? Бір ғана ай. Бірақ бір айдың ішінде қаншама таныстық орын алды. Қанша үміткер келді Дианаға. Қанша қатысушы кәдімгідей көзін салып қия алмай отыр қазіргі күннің өзінде де. Еңбек сіңірген қарындас деген атақ алдым. Енді бүгін ара қатынасты баяндап, таныстықтың қалай өтіп, жалпы не болатынын дұрыстап айтып беретін соңғы мүмкіндігі. Мүмкін. Екінші маусымдағы соңғы мүмкіндігі. Дайынсың ба? Дайынмын. Ендеше, Ерген қалай, жақсы ма? Жақсы. Көңіліңіз жақсы ма? Келді ғой. Келді ма? Әдетеңіз қорқатын ба үлкендерге? Келген. Байқап көрейік ендеше. Ерасылдың өзін ортаға шақырамыз. Келіңіз. Қош келдіңіз, Ерасыл. Көңіліңіз жақсы ма? Жақсы, иә. Бүгін енді байқап отырғаныңыздай соңғы шығарылым бізде. Иә. Yeah. Сондықтан сіздерді көріп қалуға да енді асықтық yeah. соңғы рет кездесулер жайлы білу үшін. Ол бір жағынан жақсы да, екінші жағынан жаманды. Неге жаман? Өйткені енді елдің алдында күнде келіп, былай болды, былай болды, осылай ара қатынасымызды дамытып жатырмыз деп көрсете алмайсыз. Бірақ енді оны көрсетудің қажеті де жоқ. Енді өздеріңіз би, өздеріңіз қожа. Қашан кездесем, не істеймін десеңіздер де өз еріктеріңіз. Бірақ енді менің ойымша нағыз бір ұшқын пайда болса, онда бәрі жақсы жалғасу керек. Костюміңіз жарасып тұр, айтпақшы. Тіпті галстук Диананың көйлегіне иә сай алынған. Иә, соңғы рет эмоцияларыңызды шығарып алыңыз енді бүгінгі эфирде. Ал Диана, Сайра. Сайра дейсіз ба? Сайра, қанекей. Қош келдіңіз. Қалай жатамын, жақсы ма? Жақсы, өзіңіз. Өзі де түсінбей жатқан жар, неғып соңғы деп кеше айтқан болатын, енді ертең соңғы эфир. Не істейміз деп. Видеолар, суреттер бар, көреміз ба? Көрейік. Көрейік, көрейік. Қатысушылардың реакциясына қарағанда жақсы бір кездесу өткізді. Иә, микрофонсыз сөйлемейміз, иә, Бейбарыс. Диана, енді бастайтын шығарсың? Иә. Уақыт деген кетіп жатыр. Біз барлығын үлгеріп қалуға тырысып жатырмыз. Енді ұзақ созбай-ақ қояйық. Жоқ, ұзақ созыңдар. Созайын ба? Иә, соза бер. Кездесу болып жатыр. Мінезіміз расымен де кішкене сәйкес келмейді. Ойбу? Қай жерде? Ойбу. Мен қырсықтығым бар. Бұл кісі де кішкене қырсықтау. Сол кездесу барысында сол айқындалды ғой. Қалай айқындалды сол жерде? Тағы да кешігіп келді ме? Иә. Солай ма? Иә, сол. Ұят болды ғой. Екеуміз келіспей қала береміз. Иә. Қалай қашан, қалай енді кешігіп келгеннен кейін не дедің? Қалай болды? Хабарласып ұрыстың ба? Не болды соншама? Жоқ, ұрысқан жоқ, ештеңе деген жоқпын. Жаңа гүлді көрдіңіздер ғой. Иә. Yeah. Сол күні, бірінші күні кездестік. Ауызашар деген келем деп. Деді, ауызашар деген 9:30-ға таман примерно келсе де болады. Сол 9:30-ға таман не болғанын жарнамадан кейін білсе қалай болады? Сөйтейікші, жарнамаға кезек береміз. Құрметті көрермен, алыстамаңыздар, қызық болады.